Ntawm no yog nyob rau roob hav yuav rau yav toj siab pem no na, kho siab tshaj plaws na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na, ncig saib toj roob hauv pes, txhob hnov qab Npis Vwj Channel na. Ntawm no kuj zoo saib, kho siab tiag tiag na, nej saib na. Tab sis tseem tsis tau muaj nyiaj es tseem xuas xov tooj thaij xwb na ib tsoom phooj ywg na. Thov pab txhawb nqa kuv thiab tom ntej no kom ho laib txhiab puas yuav ib lub koob thaij rau nej sawv daws saib na. Roob hav kho siab npaum no na. Pab subscribe thiab share kuv thiab tiv tam kuv mus yav tom ntej na, tseem yuav muaj ntau ntau yam. Kuj xyov ua movie thiab hais kwv txhiaj zaj tshoob lawm na. Tiv tam saib kuv tus channel thiab na. No ces tom zos tsis muaj xas nyas ces kuj tuaj nyob tom roob no saib xas nyas thiab xwb thiaj muaj xas nyas na. No pob ces zoo pog nram kwj ha no, kho kho siab li nej pom ntawm no na ib tsoom saib sawv daws na. Kho siab tshaj plaws li na. Thiab roob hav hnub no los tshav tshav ntuj nej pom no thiab, huab dawb paug li no na.